Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aññí onorár uggwá bái aijja ARNTV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 21 tarík, cót mac 2025. Aijja kessú híngila bidecór hóbor onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor mazé zibá niki híngila ar híngila Japanottú dó ar híngila ar Fransor zibá Prime Minister asé, itarár torfóttun híngila ziín niki Folostinor mazé bec adiyar Rohingya musolman ókkolóre din bodin Israil ókkole hámla gorí aiyé dé, iínoré joldittú joldi rukíbolla buli gorí, ar ziín niki híngila ítararé bec adiyar híngila hána fina modot foóñsaibolla buli gorí duniyai loiyóre miliyóre ar híngila Folostinor ar híngila loráiri bondó goríbolla buli gorí Israiloré ibóre ar híngila ekkán enzam diyóre ar híngila ítararé bec adiyar híngila tará decór mazé tará wafes firi zai faribólla buli gorí ar híngila Fransor Prime Minister or torfóttun híngila ekkán solution nelaiyé dé dahá giyé. Ar éçe bútore ziín niki Folostini manúic ókkol becá becí híngila mora giyé, ar híngila becá becí zohóm, ar híngila becá becí homeless óiye dé yíanolla buli gorí hítarar torfóttun becá becí duniyar uddá Japanor zibá Prime Minister asé, ítarar dormiyanor mazé híngila bec adiyar bába sinta gorí gorí Folostinor híngila ziín niki maramari asé, iínoré joldittú joldi bondó goríbolla buli gorí tarár dormiyanor mazé kucíc gorát asé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar híngila bade ziín niki híngila Folostini ókkol híngila oinno oinno decór mazé zaibólla buli gorí saádde, ar híngila giyé dé iínoré tará decór mazé taráttun wafes aái faribólla buli gorí ham ókkol gorí zaibólla buli gorí Fransor ofisor torfóttun aijja solution nelaiyé dé yíanor mazé yó kiliyar goijjé dé héntu zanai giyé. Ar yar bade zibá niki Japanor Prime Minister asé, ítarar dormiyanor mazé musolman híngila refugee boinné dé iínoré yó becá becí híngila modot goríbolla buli gorí híbar torfóttun 1 lak biliyon foijjonto híngila modot gorí zaibou buli wadanama goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar éçe bútore zibá niki híngila Pakistanor zibá Prime Minister asé, ibár torfóttun híngila Bangladecór mazé ziín niki híngila Rohingya ókkol asé, iínor uore híngila sóiyi bisaroré faibolla buli gorí duniyaré aros goijjé dé yíanoré yó zanai giyé. Aró íbar torfóttun mumikká Bangladecór Prime Minister Doctor Yunus loi gorí ar híngila zibá boithók uggwá boibólla buli gorí ham ókkol gorí zaibolla buli toiyari loiyé. Héçe bútore Rohingyar nizor hefazoti loi gorí tará decór mazé taráre wafes híngila zai faribólla buli mumikká híngila duniyai loi dó mili gorí ham ókkol gorí zaibou buli wadanama ekkán goijjé dé aijja híngila riport ókkol zanai giyé. Ar héçe bútore ziín niki Bangladecór mazé UN uddú ar híngila ziín niki ar tribor ar silloiyóre ar híngila hítarar ofisóttu mocwara ókkol goijjé dé duniyai loi Cinar uddú ar híngila ziín niki Racia loi Borma loi gorí mili gorí ar híngila decór mazé Rohingya ókkol firi zai faribólla buli añárattún duniyaittú mili gorí joldittú joldi hefazotor sáte ham ókkol gorí za foribóu. Ar híngila kemor bútore asé dé manúic iínoré tará decór modde wafes joldittú joldi nodot dói tákile ítarallá zaite becá becí mockil hálot loiyóre híngila guzara foribóu dé yíanoré yó zanai giyé. Ar híngila ziín niki Bormar hókumote ziín niki híngila decór modde híngila kanun piyák goijjé dé híngila hókumot íbaré decóittaye nosaádde yíanolla buli gorí becá becí híngila decór modde híngila becá becí híngila hórtal ókkol ar híngila Bormar militari ókkololla buli gorí enzam ókkol din bodin diyóre aiyér dé yíanoré yó zanai giyé. Ar híngila zibá niki PDF or uggwá maiyafua midiyar torfóttun íbaye hoódde ziín niki Bormar hókumotoré enzam ókkol ar híngila ziín niki diyé ar híngila becá becí militari hoóde íba híngila decór modde kanun solai nofaribóu, PDF or torfóttun kanunoré solai re zaibolla buli mumikká toiyari loibóu dé yíanoré PDF or torfóttun hoiyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar híngila militariye decór baár hélaf híngila ham ókkol goijjé dé yíanolla buli gorí joldittú joldi híinoré ar híngila militariye tarár hotá iínoré becá becí híngila nofúne dé yíanolla buli gorí íbattún híngila ofis, militari ofisóttun híngila decór kanunoré piyák gorí añára nógorí buli hoiyóre enzam ziíne niki enzam ókkol diyóre aiyér dé asé, iínoré añárar torfóttun joldi joldi ekcon loi zaiyum, eén hoiyóre híngila militari ofisor torfóttun torfóttun statement ekkán bair goijjé dé héntu zanaiyé. Ar yar bade ziín niki héngila Bangladecór modé zibá niki héngila BNP r uggúa dhoóñr uggúa zibá niki héngila Mistor Nurul Amin buli hoiyóre zibá niki héngila Dháhar modé táke dé héngila hámickóm Ruáingar abas ókkol tulí aiyé dé íbar torfóttun héngila ziín niki Ruáinga ókkol ar Bangladecór modé asé dé hítararé héngila duniyaiye zodi héngila decór modé mani nolodde ói tákile Ruáinga ókkol añárár Bangladecór modé din bodin zodi becá-becí bosór bosór héngila tákedde ói tákile héngila añára héngila tarár decór modé taráre wafes zai façaibálla bóliyóre añáráttun héngila ki mojbutor sáte ham ókkol gorí zaiyum buli hoiyóre héngila kissú Ruáinga ókkol red ókkolóre húciyari diyé dé yiánoré yó zanai giyé. Aró ítarar torfóttun hoódde Ruáinga ókkol becá-becí kemor modé tákadde íba loiyóre ar héngila tarár decór modé tará fíri zai faribólla duniyaiye ham nogorédde ói tákile añára Bangladecór torfóttun héngila Bormár modé wafes duñrai dibálla buli meénnot gorát tákiyum buli hoiyóre hoiyé dé yiánoré yó zanai giyé. Kiyólla hoilé Bangladecót yían honó tará dec noó, tará meéman hísafe tará héngila añára izzotor sáte lakónor zoriya taráre sára di. Aijja añára decór modé héngila tará duniyaiye zodi héngila Ruáinga ókkol bisar gorí nodedde ói tákile Ruáinga ókkol añára decór modé tái nofaribóu buli hoiyóre héngila BNP r nomaindar ekzone hoiyé dé héntu zanai giyé. Ar íbar moksód óiye dé Ruáinga tarár dec, taráttu yó dec asé, tarár decór modé tará zai faribólla buli duniyaiye ham nogorédde yiánolla buliyóre añárar torfóttun narasi zahir goijjé dé yiánoré yó zanai giyé. Mumika héngila hefazoti dua ziín niki BNP r hókumot héngila mojbutor sáte boni aiyédde ói tákile añára yó héngila furafur tarár decór modé taráre héngila asánor sáte duñrai diyum buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyé dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Aró héngila becá-becí ziín niki militeri ziín niki Bormár modé héngila naásáma ókkol ar héngila naásáma tin zonoré héngila Mogór dhaáiye hátiyar dóijje dé dhaáiye raitor 9ta bade héngila gór goliyóre taráre héngila becá-becí guli ókkol maronor zoriya héngila aijjó hone maijjé hone nómare yiánoré furafur sáfut dahái nofaredde yíanolla buli fúañre fúañre tarálla ekcon ókkol loi nofaredde yiánoré yó zanai giyé. Ar héngila Eraudir modé héngila 20 zon foijjonto Ruáinga Thailenor hókumotor hátor modé giraftar óiye. Ar ítararé zoldittú zoldi héngila ki Malaysia de ki ziyólolla ki eri de yiáno sáf gorí zani nofaré. Ar héngila Thailenor hókumote ítarar maa baf ókkolóre gosái dibálla buli fuain inére héngila ziín niki héngila fuain ókkol laké dé héngila ziyólhánar modé foóñsai diyé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar yar bade becá-becí héngila zibá niki héngila ar Amerikane aró matta wafes Iranoré hámla goríbolla buliyóre becá-becí kucíc gorédde yiánoré zanai giyé. Ar héngila Irane yó becá-becí dhoóñr dhoóñr héngila strike mizail ókkol ziín niki yar ar héngila roket ókkol toiyari goré dé héngila zaga ókkolor modé bem loiyóre Amerikane héngila hámla goríbolla buli furafur héngila toiyari gorí ódde óile héngila Irane yó becá-becí Amerikaré héngila dhoóñr dhoóñr héngila mizail ókkol, dhoóñr dhoóñr niukiliya estemal ókkol goríbou buli héngila taráre yó úciyari diyé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar héngila becadiyar héngila Israile héngila ziín niki dhoóñr dhoóñr mizail bana de Iranor modé héngila zaga ókkolor modé ar héngila becá-becí kissú espai ókkol ar Iranor modé foóñsaiyo hoódde yiánoré yó zanai giyé. Héngila kissú Iranor modé zodi Israilor kissú espai ókkol zodi wafes héngila decór modé góli faredde ói tákile héngila becá-becí Iranor modé zaga ókkolor modé Israile hámla gorí zaibou buli héngila Israilor midiyar torfóttun leikké dé héntu zanai giyé. Ar héngila ziín niki héngila Irane yó ar héngila Israilor becá-becí zaga ókkol ar héngila malfottor ókkol, jinísfottor ókkol, becá-becí héngila dhoóñr dhoóñr pilíng ókkol, earpilíng ókkol, mizail ókkol, héngila becá-becí Irane Israilottú lussán gorí baade yó kintu Israiloré aijja héngila ziyán niki musúlman dec ói baade Irane héngila becá-becí fáta goijjé dé yiánoré ar héngila Israile ar héngila becá-becí Iranoré baf dhaikké dé yiáno onorá deikkó. Éçe bútore ziín niki ar yar baade Indiyar modé uggúa femili, ziín niki héngila Indiyar modé becá-becí uggúa femiliré sáf gorí zor gorái diyé dé yiánoré yó zanai giyé. Mumikká héngila zodi zor gorá dóile ítarattú kinni ogorá kol loizar goidde yiánoré yó zana giyé. Ar ítararé héngila komita loiyóre héngila becá-becí dómki ókkol dedde. Ar héngila hítararé héngila din néki zor goráiyoré ar kinni ogorá ókkol manúic ókkoltú kemor bútore tákite becá-becí hítarattú mockil óiye dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yíar bade zibá néki uggúa Mogór uggúa zimmadar híbaye Mog bagilé sapót goré dé híbaye malfottor Arkanor bútore foóñsaiyé dé yiáno.